Sanqpaq Miqyaer-euq Zanrdawq khofdawq-anr caw tae-awr iqbax taqkhar maqza ni daef-eu deuq guiqlanq huiq luf-ur. Nawmaf yagaq luf-eu heu-aq, nan-anr nae saflar dzar laer kur-euq Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq maeq-anr taq-euq garkawv deuq pyeuf-eu mae. Guiqlanq saflar paw ghaq khavlarni gharduq hawr-eu Yeqsur Kali lafkhoer huiqlar manrlar nyani gharduq laeqhmq taq-eu jeq pyeuf-eu ma. Yawqgar navluf-anr jawr-eu aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma. Iqnan-euq arnaq 80 bala 28 nan mae. Iqnan aqdui tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf-eu gharduq, garkawv kawv ma, buq-ir-euq garjawr laer taqtaq-euq ma. Iqnan aqdui tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf-eu gharduq tserdov taq-euq Jarlif ardeuv-aq, nyiq deuv jav mae. Yawbae tiqdeuv-aq, 1 Gawrliqtu sanqbof yawhuiq 10 yawzaq 12-anr nae 23-anr keuvni mae. Heulof-aer boftaq-euq mae. Zifdan ni yawfluf ma laer noeq-eu tsawrhaq aqgeu ghaq maqkaq, maqya coq-ir ni yanr-eu tsaq taef-a. Aqcawq maqya puq maqya mawrhaw-euq murjur jur-eu jeq-anr nawmaf yadaq-eu maqngeur-a. Miqyaer-aq, sarjax zif duidui-awr, nawmaf maqkamq coer-eu murjur jur-eu jeq maqbi keuvle-a. Nawmaf khoertav murjur jur-eu jeq keuvle ngae, kamq coer ni aqyawf ghaq bifnaeq laf-awr, buq-ir nya-eu garma shardanr naeqlaf taef-a. Jarlif nyiq tsanr tiq tsanr-aq, Maqtaeq sanqbof yawhuiq 4 yawzaq 1-anr nae 11-anr keuvni mae. Khoernar-aq, naef sanqpaq nae Yeqsur-anr murjur bijur-eu gharduq, Yawsanr Miqyaer nae Yeqsur-anr bawrtsanq bawrdanr-anr sheuqghae-euq mae. Maqdzaq maqdawr ni 40 nan 40 mir jawr keuv laf ngae, Yeqsur hawq maeq duidui lar-euq mae. Khoerngae, naef sanqpaq aqyawf jawrgar oe-awr aer-eu, Nawr Miqyaer-euq Zaqmar pyeuf-eu ngeur nar, khaqlo heudeuq-anr kaqmur pyeuflar-awq laer dawq bif-awq tawr. Yeqsur aer-eu, Dzaq-eu jeq baqdanae taef-aer tsawrhaqzaq yawdaef daefnya-eu maqngeur-a. Miqyaer-euq khaqmae-anr nae khardov le-euq dawq yawqdawq navluf baqdanae daefnya-eu mae laer, Jarlif lafkhoer boftaq-euq mae. Khoernar, naef sanqpaq khoerghaq Yeqsur-anr muiq-eu shawr-eu meuq pyeuf-eu Yeqlursaqlaeq meuq-anr sheuqghae-awr, uqduq tanqnymr nymrma-euq khaqboeq gordui dui-eu tsanr-anr sheuqtaq-euq mae. Aqyawf aer-eu, Nawr Miqyaer-euq Zaqmar pyeuf-eu ngeur nar, heugar nae tsawqka hawsher. Miqyaer nae aqyawf-euq mqtav ghaqkhaer deuq-anr khaer-awr, nawq-euq aqkuir khaqlo-anr maqbi gazaw ni, nawq-anr biciq lef taef-a laer, Jarlif lafkhoer boftaq-euq jav mae. Yeqsur aer-eu, Nawq-euq Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer-anr nawr maqya lawqhaw-a laer, Jarlif lafkhoer aertaq-euq mae. Khoernar, naef sanqpaq nae Yeqsur-anr gordui dui-eu gawqjawq khoertav sheuqdav ghae-awr, mirtsaq khoertav kharjav-euq mirkhanq dawqtawvluf hawr-eu, mirkhanq khoerdeuq-euq yawshaef khanqsaer dawqtawvluf aqyawf-anr maeqnaeq-euq mae. Naef sanqpaq aer-eu, Nawr pawqtsuif pawqdmq dmq-awr ngaq-anr uqduq tanq nar, mirkhanq heudeuq dawqtawvluf nawq-anr bif ma. Khoerngae jawr, Yeqsur aer-eu, Saqdaq-or, dov-ir-awq. Nawq-euq Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer-anr taef-aer nawr uqduq yatanq-awr, aqyawf-euq nuikhanr taef-aer yamr mae laer, Jarlif lafkhoer boftaq-euq mae. Khoerngae, naef sanqpaq khoerghaq aqyawf jawrgar nae dov-ir-euq mae. Khoernar, mqtav ghaqkhaer deuq oe-awr, Yeqsur-anr ngaeqghae le-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, narhaq sher. Garjawq jawqma naqbaf 77-aq, West Virginia mirkhanq-anr jav-eu Appalachian gawqjawq tiqdeuv-anr shardanr taq-euq garma pyeuf-awr, mrmyawq yawkan tawq-eu huiqdui dui-eu lawqliq liqma deuq ardzaeq-aer irganr ghae-eu mirnae, shaqlar ngae lawqliq povgar buq-ir nyani, garma gardzaer paw taedov ghae-awr naq-ir nya-eu buq-ir-eu garjawr ghawqmya tsanr janr taq-euq mae. Myaqmyaq ni garma koflar kaq-euq lafkhoer, 1300 awqdzaeq gar irkaq keuv-euq tsawqtoeq deuq-anr khoerlof-aer ghae-eu garjaw ghawqmyani janr taq-euq mae. Tsawqtoeq toeqdui dui mir-anr garghanq gardiv myaq-eu mirnae, lawqliq tae-eu deuq lavlaeq lar-eu yawawr awqlaf mae. Aqcawq navmaqtser mrmyawq ghawqmyani tawq-eu lawqliq liqma tae-eu deuq yanr dui yadui-eu mae. Garjawq-anr can ngae, shaqlar-euq lawqliq liqma deuq buq-ir-eu garjaw-anr loq-eu lof-aer, aqdui ghae saflar paw khanqlanr lar paq-aer ghae-eu aqdui maqnyaef ghaq nya-eu nuilov oerganr ghae lef ngaejawr, buq-ir-eu garjaw loq-eu mae. Murjur jur-eu jeq-anr aqdui yadaq ngae, kamq coerni Miqyaer ghaq bifnaeq laf-awr, buq-ir nya-eu garma shardanr naeqlaf taef-a. Aqyawf-euq dawq-eu baoq baqdanae murjur jur-eu jeq-anr maqgeuf laer aqdui aernya taef-a. Yeqsur-aq, dawqmaeq maeq-eu sanqbof lafkhoer anr-eu Jarlif dawqkawq-anr ghoe-awr, dzaq-eu jeq baoq hawr-eu jan-eu jeq-anr tafler-eu murjur jur-eu jeuq-anr ghaqler-eu mae. 40 nan hawq maeq dzanq-eu baqdanae ghaq baqdui dui luf ngae khawf, naef sanqpaq-anr ciqdaq coerni Jarlif dawqkawq aqyawf-anr ngaeqghae naeq-euq mae. Murjur jur-eu jeq-anr aqdui yadaq ngae, aqdui tiqjeq-iq maqnoeq dov nyani uq-ir-euq gar dur-eu mae. Dzeur yaf-euq garkawv deuq-anr maqnoeq dov coer-eu hawr-eu, aqcawq naeq-aer garmanr kaq-ir ngae, khoerlof-aer pyeuflar nya-eu mae. Aerkhawf, murjur jur-eu jeq keuvle ngae, Miqyaer-anr aqdui ghoenya mae. Aqyawf-aq, sarjax zif-eu mae. Murjur jurlar gar aqdui ghaqler ni, aqyawf garma shardanr naeqlaf taef-a. Aqmyanluf Yeqsur-or, ngaq naeq-aer jawrlaf. Naef baoq maqpar jav mae. Nawr dawqpae jawr, nawq-anr ngar zawr loq-eu ma. Aqmyanluf loq mir nya-a. Murjur jur gar buq-ir-eu muiqdzaeq-eu garma, Miqyaer jawrgar caevghae-eu jeq mae. Guiqlanq pyeuf-eu arnan, guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq yawdzanr ngar sharnoeq khof ngae, aqsiq oe deuq laeqhmq-awr mirtsaq duqpov-awr nae kakhanq ngae. Uqyaer khawf bi yaer, mqcar bi dov lar mae. Saertaq siq oe deuq bi daef bi gor lar-awr, aqsiq bi lov lar-eu ghaq nawr mae. Aqdui lafkhoer aqjav-eu dawqtawv, Miqyaer nae baetaq-eu mae. Jawrsar dov-eu jeq, nuisar za-eu jeq, mrjaq khawfdov jav jeq, bifnaeq laf gar taqpuq ma. Saqkanq-anr ghawr ngae keuvni ciqhuiq mawf mir nya. Larkeuv taq-eu yuifnyir deuq nae car-awr nae damq khof naeq ma. Aqkar khof khawf tiqkawv lof-aer damq khof lar ma. Uqyaer khawf bi yaer, mqcar bi dov lar mae. Saertaq siq oe deuq bi daef bi gor lar-awr, aqsiq bi lov lar-eu ghaq nawr mae. Aqdui lafkhoer aqjav-eu dawqtawv, Miqyaer nae baetaq-eu mae. jeq, mqdzaq khawfdawr nya jeq, Miqnaeq laf gar taqpoeq ma. Saqkanq-anr ghawr ngae keuvni ciqhuiq mawf mir nya. Larkeuv taq-eu yuifnyir deuq nae car-awr nae damq khof naeq ma. Aqkar khof khawf tiqkawv lof-aer damq khof lar ma. Aqdui lafkhoer aqnyaf-eu dawqtawv Miqyaer nae baetaq-eu mae. Jawrsar dov-eu jeq, nuisar za-eu jeq, mqdzaq khawfdawr nya-eu jeq, Miqnaeq laf gar taqpoeq ma. Saqkanq-anr ghawr ngae keuvni ciqhuiq mawf mir nya. Larkeuv taq-eu yuifnyir deuq nae car-awr nae damq khof naeq ma. Aqkar khof khawf tiqkawv lof-aer damq khof lar ma. Aqkar khof khawf tiqkawv lof-aer damq khof lar